Aduh, adik kecil ini lucu sekali. Wah, siapa namanya? Pasti namanya bagus banget. Kenalan dong adik kecil. Adik kecil mau nggak sama kakak ikut mengejar-ngejar bus telolet? Nanti kakak kasih permen loh. Ah, nggak mau, nggak mau. Aku pengennya cucu. Cucu siapa adik kecil? Ya cucu ibu aku. Kenapa nggak susu sapi? Oh, cucu sapi juga mau. Dede Kakak aku gak mau Arjun. ngejar bus telur, mau bobo aja. Oh iya bobo aja ya dede bobo ya. Nang ning ning nang ning neng. Dadah kakak berangkat dulu. Iya kakak hati-hati ya. Dadah kakak. Dadah dede. Hei,